Perpulungen kekelengen Tuhan, mari sipesikap ukurta, i bas kita megiken Kata Dibata, i bas kebaktin minggunta wari enda, 23 Agustus 2020. Kekelengen kami ngawan perpulungen runggun GBKP Tanjung Balai, kita enggo ku gereja, ibadah bersama i bas gereja, tapi lit denga kita piga-piga si langa ku gereja erkiteken sada-sada hal, ras enda pe tetap banci kita ersada i bas kebaktin minggu, gia kita ngelakokenca i bas jabu-jabunta. E maka, sehken kami Kata Dibata man banta kerina kekelengen kami, si kita muat bagin erbahan kebaktin i bas jabu-jabunta sekalak-sekalak. Maka mari guna megiken Kata Dibata ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur Tuhan i bas kerina keleng atendu si isehkenndu man kami anak-anakndu. Banci denga tetap kami ndahiken dahin kami, lit i bas sehat mejuah-juah. Bujur Bapa, enda kerina inanami igejapken kami, labo erkiteken beluh ras gegeh kami, tapi e kerina lit i bas kuasa perkuah atendu. E maka Tuhan, tetap ajarindu kami bas katandu si badia, si mpegegehi kami i bas ndalani kegeluhen kami i tengah-tengah doni enda. Terlebih-lebih i bas situasi masa pandemi COVID-19 enda. Banci denga kami tetap ersada muji Tuhan i bas kami ngaloken katandu, jadi gegeh kegeluhen kami i bas kebaktin minggu kami kerinana. Pasu-pasu kami Tuhan, gelah katandu banci mpegegehi kami, mpengasup kami nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Kembahenndu si pakeken Kam nuriken katandu pe, la lit kebeluhen i bas ia, ajari kuasai kembahenndu erbelas kerna sura-sura Tuhan. Bujur Bapa, dengkehken kami bas kerina kekurangen kami, i bas Kristus ernalem kami man bandu. Amin. Mari sibegiken Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari Minggu enda. E mekap 2 Samuel 9 ayat 1 seh 13. Ogeken kami nina bagenda. Daud ras Mefiboset. I bas sada wari nungkun Daud, "Lit denga nge tading keluarga Saul? Adi lit, kucidahken ateku, keleng ateku erkiteken Jonatan." Lit sekalak pelayan keluarga Saul, gelarna Siba, janah idilo ia ndahi Daud. "Kam Siba?" nina raja nungkunsa. "Aku, tuanku," nina jabapsa. Isungkun raja ia nina, "Lit denga kang keluarga Saul tading? Adi lit, ateku ncidahken kesetianku ras keleng ateku bagi si kupadanken man Dibata." Nina Siba njabapsa, "Lit sekalak nari, e me anak Jonatan si dilaki, cempang ia." "I ja ia?" nina raja nungkun. "I rumah Mahir anak Amiel i Lodebar," nina Siba. E maka isuruh raja Daud gelah ia reh. Kenca Mefiboset anak Jonatan kempu Saul enggo seh, erjimpuh ia i lebe-lebe Daud alu mehamat. Iperkuanken Daud ia. "Mefiboset," ngaloi ia nina, "Kai tuanku?" "Ola mbiar," nina Daud, "kukelengi ateku kam erkiteken bapandu Jonatan. Kuulihken man bandu kerina taneh sikerajangen ninindu Saul, janah kam banci tetap man i istana." Erjimpuh ka Mefiboset janah nina, "La kap aku ulin asa biang mate. Tuan, engkai maka bage ulina kam man bangku?" Kenca bage idilo raja suruh-suruhen Saul, nina, si Siba gelarna. Jenari nina, "Iulihi kami." Kenca bage idilo raja suruh-suruhen Saul, Siba gelarna. Jenari nina, "Kubereken man Mefiboset, kempu tuanndu kerina sikerajangen Saul ras keluargana. Kam, anak-anakndu ras suruh-suruhenndu arus nuani taneh e guna keluarga tuanndu Saul, janah pepulung ulihna man nakan keluarga tuanndu e. Tapi Mefiboset tetap kami man ras." Lit 15 kalak anak Siba dilaki, janah suruh-suruhenna lit 20 kalak. Nina Siba njabapsa, "Kerina perentahndu tetap kudalanken, Raja." Dage raja dage ras raja me si Mepiboset man, bali ras sekalak anak raja. Lit sekalak anak Mepiboset dilaki nguda denga, gelarna si Miha. Kerina anggota keluarga Siba jadi suruh-suruhen Mepiboset. Dage Mepiboset si nahena duana cempang ringan i Jerusalem tetap man i istana raja. Sibar jenda kata Dibata. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen kekelengen Tuhan, tetap isapa kami kita. Salam sehat, tetap semangat i bas kerina perdalanen kegeluhenta. Kekelengen Tuhan, mulai invokasio 1 Tesalonika 2 ayat 11 si nina, "Itehndu kai si bahan kami man bandu sekalak-sekalak bali ras perbahanen sekalak bapa nandangi anak-anakna." Bage pe i bas 1 Johanes 3 ayat 1 seh 3 si jadi pengogen ras bahan khotbah si enggo sibegiken ndai, irakut ku bas sada tema, Bapa si setia ras erkeleng ate. Enda sue ras minggu enda, e mekap Minggu Mamre dalam rangka hari ulang tahun Mamre si pe-25 tahunken. Kekelengen Tuhan, adi temanta ndai Bapa setia, si setia ras erkeleng ate. Kata setia lit je siidah. Kamus Besar Bahasa Indonesia, setia e mekap berpegang teguh pada janji dan pendirian, patuh, taat. Bagaimanapun beratnya tugas harus dijalankan, tetap melaksanakannya. E kerna erti setia. Bage pe keleng ate ntah pe kasih. Keleng ate atau kasih, e perasaan yang dimiliki setiap manusia. Perasaan ini muncul, timbul apabila manusia tersebut mempunyai rasa memiliki dan menyayangi. Keleng ate e, kasih, diperjuangkan karena ada tujuan hidup yang harus dinyatakan untuk orang yang kita cintai, kita sayangi, kita kasihi. Antara lain, memberi yang terbaik untuk membahagiakan orang lain. E maka siidah jenda keleng ate e bersifat kepedulian seseorang tanpa meminta imbalan i bas kai si ilakoken kita. Kekelengen Tuhan, arah Minggu Mamre enda, setia ras erkeleng ate atau kasih, dua pengertian si jadi harapen man perpulungen, terkhusus man kerina Mamre belang-belang GBKP enda. Gia mungkin i bas kinatana, la mesunah kita ndalankenca. Tapi arah kata Dibata wari enda kita ipersingeti, iingetken mulihi uga sikap setia ras erkeleng ate e, baik selaku bapa man anak-anak, selaku perbulangen man ndehara, Mamre i tengah-tengah gereja Tuhan. E si perlu icidahken, e perlu isaksiken i tengah-tengah kegeluhen sekalak bapa, sekalak perbulangen, sekalak Mamre. Setia ras erkeleng ate, erbahan malem ateta nggeluh i bas doni enda. Kekelengen Tuhan, renungenta kata Dibata si enggo siogeken ras-ras ndai, uga nuriken kerna padan ras keleng ate Daud kenca ia jadi raja i tengah-tengah bangsa Israel. Icidahkenna, ituduhkenna nandangi keluarga kesusuren Saul, e me man Mefiboset. Mefiboset kempu Saul, anak si Jonatan. Kenca Daud jadi raja igejapna e erkiteken pemasu-masun penemani Tuhan. Iingetna padanna ras Jonatan anak Saul. I ja Jonatan enda pernah nelamatken Daud i bas kebencian bapana Raja Saul. Jonatan nelamatken Daud. E maka i bas si e Daud ras Jonatan sahabat yang begitu akrab. E maka Jonatan pe mindo man Daud adi enggo denggo dia mate. Maka ikelengina kesusurenna, kesusuren Jonatan. Enda me siakui Daud i lebe-lebe Jonatan ras Dibata. I bas ia nginget padanna enda, maka ate Daud ncidahken kesetian ras keleng atena man kesusuren Jonatan si nggeluh denga. Ras Daud tuhu-tuhu ncidahken integritas sebagai raja. Kai si enggo ipadankenna, kai si enggo ibelaskenna, la ilanggarna, ras e idalankenna teridah ia ncidahken keleng ate man keluarga Jonatan. Arah kai si isehkenna e, maka ia ndilo Siba, emkap pelayan keluarga Saul, ipejumpa ras Daud, janah Daud meteh maka lit denga keluarga Jonatan, emkap si Mefiboset, nggeluh denga. Gia Mefiboset enda cacat fisik, adi jenda kataken cempang. E maka tupung Daud jumpa ras Mefiboset, erjimpuh Mefiboset i lebe-lebe Daud, mehamat ia man Daud. Tapi Daud mpetetap ukur Mefiboset nina, "Ola mbiar, jangan takut." Sebab hal si wajar kal Mefiboset mbiar, sebab nini bulangna Saul pernah ersura-sura munuh Daud. Itambah ka pe ia keluargana lanai ka lit, kondisina pe cacat fisik. Tapi apa yang dilakukan Daud? Daud ncidahken keleng atena, ncidahken kesetianna nandangi keluarga Jonatan. Iberekenna man Mefiboset kerina tinading taneh nini bulangna, emkap Raja Saul. Kekelengen Tuhan, bukan hanya untuk Mefiboset, tapi Daud pe mpeseh mereken kepercayaan man Siba pelayan keluarga Saul e, guna banci mengelola taneh tinading keluarga Saul ras kerina keluargana banci nggeluh i je nari. Daud memperlakukan Mefiboset sebagai anak raja. Adi sioge bas bahasa Indonesia ayat 7 nina, "Dia tetap makan sehidangan dengan Daud." Kai si ilakoken Daud man Mefiboset? Situhuna secara politik tindakan e banci mengancam kedudukenna. Karena seharusna memang Mefiboset si lit i bas keduduken Daud. Sebab ia me penerus Saul, Jonatan, seh ku Mefiboset. Tapi Daud jadiken keturunan raja si nggantikenna e la lit i bas kebiaren, tapi jadikenna keluarga Saul jadi keluargana. Kekelengen Tuhan, ketenengen, ketetapen ukur ras keduduken si ibereken Daud man Mefiboset e sebagai bentuk kesetian ras keleng ate si icidahken Daud nandangi keluarga Saul. Uga respon i bas ngaloken keleng ate Daud? Siba sebagai pelayan erjanji dalanken kai si perentahken Daud. Kekelengen Tuhan, teridah uga arah keleng ate, arah kesetian Daud. Harkat martabat Mefiboset sebagai keturunan Saul diangkat kembali, dipulihken arah keleng ate Dibata si ipeseh arah Raja Daud. Senina ras turang, nginget uga pentingna nggeluh setia i bas kerina padan si enggo ijanjiken, kap kami pe enda jadi sada komitmen man kegeluhen Mamre, bapa tengah jabu, perbulangen nandangi ndehara, uga tetap setia ras nehken keleng ate. Daud merasa penting untuk memegang sebuah janji, apalagi sudah diucapkan, e si teridah si ilakoken Daud. I bas ogenta pe ndai uga iingetken kerna keleng ate Dibata si njadiken kita jadi anak-anakNa. Bahken respon keleng ate Dibata si njadiken kita anak-anakNa, adi siidah uga Paulus i bas pengogen, i bas invokasio, ikataken ndajen irespon i bas pelayanen, i bas dahin si endesken man bana, ilakokenna alu dem kekelengen, ibandingken bali ras perbahanen sekalak bapa nandangi anak-anakna. Tuhu-tuhu teridah i je, uga kita ngaloken keleng ate Dibata i bas geluhta, ngaloken kesetian Dibata nandangi kita. ras e teridah i bas geluhta. Adi sidah ndai Daud, setia ras tetap erkeleng ate. Uga keleng ate Dibata njadiken kita anak-anakNa. Uga kita njabapsa kekelengen Tuhan. Marilah, i bas hari ulang tahun Mamre enda, HUT Mamre enda, idilo Mamre erdiate, Mamre erpemere. La terjeng slogan, la terjeng moto, tapi ternanami kesetianndu e, keleng atendu e, man anak jabu, man keluarga, man lingkungen i ja kam tading, bage pe i tengah-tengah gerejanta enda. Jadi bagem kata Dibata i bas wari Minggu enda, Minggu Mamre, hari ulang tahun Mamre, jadilah bapa si tetap setia ras erkeleng ate, setia i bas erdibata, jadi contoh teladan man kalak si nterem. Ja contoh e teridah i bas kam nehken kekelengenndu. Jadi bagem ning kami man kerina kekelengen kami, terkhusus Mamre. Selamat ulang tahun Mamre. Tek kami, kam jadi bapa si setia, jadi bapa si erkeleng ate i bas kerina kegeluhenndu. Terpuji Tuhan, malem ateta, marilah gaya hidupta selaku kalak si erkiniteken, gaya hidup setia ras tetap erkeleng ate. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, ibegiken kami kataNdu jadi pergegeh ku bas geluh kami. Terkhusus i bas hari ulang tahun Mamre si pe-25 tahunken i tengah-tengah kategorial Mamre i bas GBKP enda. E maka Bapa, kataNdu mpegegehi kami jadi bapa si setia ras erkeleng ate. E me pendiloNdu man kerina anak-anakNdu Mamre, bapa tengah jabu. Pasu-pasu kami, Tuhan, i bas ngaloken kataNdu, i bas ndalankenca ras naksikenca. Gelah tuhu-tuhu i bas kesetian kami, kesetian bapa tengah jabu, kesetian Mamre ras keleng atena, tetap ia banci naksiken uga kami enggo leben ngaloken keleng ate Tuhan i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Terpuji Kam, Bapa, ajari kami tetap gelah ncidahken kesetian, keleng ate arah kerina kegeluhen ras buaten kami lit. Bujur Bapa, i bas Kristus reh kami man baNdu. Amin.